Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян эпир хамӑр студие Хыпар издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗн ҫумне Сергей Лукьянович Павлова чӗнестермӗр. Сергей Лукьянович, сывлӑх сунатӑп сире. Ыр кун. Ҫак кунсенче Хыпарӑн пӗрремӗш страницинче тухнӑ статьяна вуларӑм та, чӑнах, хамӑра хӑрушӑ пулса кайрӗ. Унта Валерий Тургайӑн пысӑк сумлӑ статьи пурччӗ унта, Хыпар хӑрушлӑхра ятпа тухнӑ. Ну, тӳрех каламалла, Валерий Тургай вӑл халь пирӗн те уйӑх ытла, вӑл Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ. Ку статьяра ум сӑмахӗнче вӑл ӗнтӗ хӑйӗн шухӑшне палӑртрӗ, ҫирӗппӗн хӑйӗн позицине. Хӑрушлӑх тени мӗн пирки кунта? Ҫырӑнтару пирки пырать, хаҫат тиражӗ пирки. Чӑнах та, ку таранччен те эпир ӗнтӗ юлашки тапхӑрӗнче Хыпарӑн халӑх хӑй кӑмӑлӗпе ҫырӑнса пырасси чакнӑччӗ. Паллах, вӑл ку никама та тивӗҫтермест. Хамӑра та, редакцие те, ҫӳлтисене те эпир, вулакана та. Ҫавӑн пирки ӗнтӗ чӑнах та ыйту ҫивӗч тӑрать. Хаҫат тиражне ӳстермелле. Мӗнле ҫулпа, мӗнле утмалла? Ну, ӗнтӗ вот паянхи лару-тӑру пирки ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен редактор хушшинче эпир чӑнах та ҫак паянхи лару-тӑру тивӗҫтермен пирки, вулакана тивӗҫтермен пирки, коллектива тивӗҫтермен пирки, тата хаҫат-журнала патшалӑх енчен каллех тытса тӑракансене тивӗҫтерменни пулчӗ ӗнтӗ. Хӑрушлӑх тени енчен ӗнтӗ вӑхӑтра асӑрхаттарни кирлӗ, ку тӗрӗс сӑмах. Ҫав вӑхӑтра ку хамӑр-хамӑр хаклани, ҫитменлӗхсен йышӑнни тата ҫакна кура малашне мӗнле утӑмсемпе каймалли. Редакци ӗҫлет, ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, хаҫат содержанине улшӑнма пуҫларӗ. Вот уйрӑмах шматкине курсан ӗнтӗ, шматкунхи хаҫата курсан вулакансем сисрӗҫ. Ун форми ҫеҫ мар, пӑхма ҫеҫ мар, шалтан та хаҫат улшӑнса пырать. Унсӑр пуҫне тата каласшӑн, чӗлхи те, кун пирки те каллех калаҫусем пулнӑ, хаҫат чӗлхине улӑштарас пирки те вулакансен кӑмӑлне, шухӑшне шута илсе ӑнланмалларах, ансатрах, уҫӑмлӑрах, уҫӑмлӑрах хаҫатри материалсем кроссворд пек пулмалла мар тесе ӗнтӗ. Эпир ӑнлантӑрах, вот паянхи кун чӑн тиражӗ, вулакансем патне ҫитекен чӑн тираж вӑл, ҫырӑнса илнӗ тираж 2000. Унта 2000 халӑх ҫырни, унсӑр пуҫне ӗнтӗ тӗрлӗ хуҫалӑхсем урлӑ ҫырӑнтарнӑ тираж, куна журналистсем ҫӳресе тунисем пур, тата редакцире ҫырӑнтарнӑ тӗрлӗ майпа ҫырӑнтарнӑ тираж. Вара пӗрле хушӑнсан те ҫавӑн пек пулать. А чӑнах та халӑх хӑй чунӗпе юратса вӑл ҫапларах шел пулин те. Ну, паллах, хальхи вӑхӑтра ведь-ха тираж тума ҫӑмӑл мар. Ӑна йышӑнмаллах. Пирӗн паян телевидение, радио та, интернет та питӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Тата хакӗсем ӳссе кайрӗҫ вӗт. Пулса чи пысӑк сӑлтавсенчен тепри ӗнтӗ вӑл ҫав хак ӳссе кайни. Ӗнтӗ калӑпӑр, пӗлтӗр 400 тенкӗ пулмасан, халь 700 тенкӗрен те иртсе кайрӗ. Вот. Конкуренци тетпӗр, такам та пулин апла пулсан хаҫата интереслӗрех тумалла, ҫивӗчрех тумалла. Чӑнах та, официоз пирки уна сахалрах ҫырмалла теҫҫӗ, ку та пур. Ну, хак ӗнтӗ вӑл пӗр япала. 700 тенкӗ ытла каҫса кайнӑ пулсан та, тӗрӗссипе вӗт-ха хаҫат ҫырӑннӑ ҫын вӑл, хальччен вуласа ӳснӗ ҫын хаҫата, вӑл ҫавах ҫырӑнать те, ман шутпа. 700 тенкӗ вӑл питӗ хӑрушла ҫын пек сумма мар вӗт-ха. Пӗртте хӑрушла мар. Кашни номер ҫине пайласан пӗр номер пулса тӑрать вӑл 5 тенкӗ. Вӑл хӑй хаклӑхӗнчен ҫак хаҫата кӑларма 15 тенкӗ каять пӗр номере кӑларма. Кирек пулсан та редакци, патшалӑх пулӑшнине ӗнтӗ, вулакан патне хаҫата ҫак пит хаклӑ хакпа ҫитермест. Ҫавӑнпа шута декада терӗмӗр те, вунӑкунлӑх терӗмӗр те. Халь ӗнтӗ пиллӗкмӗш числаран декабрӗн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа вунпиллӗкмӗшсен декада пулать. Ҫавӑнпа ҫак тапхӑрпа усӑ курса юлмалла. Ҫак тапхӑрта хаҫатсен хакӗ сисӗмлӗх йӳнелет. Калӑпӑр, Хыпар хаҫатах 90 тенкӗ патнелле чакать. Ман шутпа вулакансен чӗнсех калас килет. Усӑ курса юлмалла. Хыпарӑн ҫеҫ мар, Хыпар издательство ҫурчӗ халь ӗнтӗ Хыпар издательство ҫуртӗнче пӗтӗм чӑвашла тухса тӑракан журналсем, хаҫатсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем 16 таран пурин те хакӗ ман шутпа сисӗнмеллех чакать. Вара ӗнтӗ эп ӑнлантӑрах хыпар кӑна мар, сирӗн журналсем те ҫӗнӗ пек ӳссе кайнӑ питӗ вӑйлӑ ҫапла-и? Ну, журналсенне те, ытти хаҫатсенне те хаксене почта хӑпарту. Ку ҫак хака хӑпартасси пӗртте редакци вайпе пулмарӗ. Почта хӑпартрӗ, почта. Редакци хӑй хаксене упраса хӑварчӗ, упраса хӑварчӗ. Шел пулин те, хамӑр та ӳстермелли пек ӗнтӗ тупӑшларах ӗҫлес тесен. Анчах та эпир вулакан майне ун кӗсйинче мӗн чухлӗ укҫа тенкӗ пуррине шута илсе хальлӗхе хамӑр хаксене упраса тытса тӑратпӑр. Сергей Лукьянович, аса илтерер-ха. Хыпар издательство ҫурчӗ паян Хыпарсӑр пуҫне. Миҫе хаҫат, миҫе журнал кӑларать? 16 терӗмӗр. Хыпарсӑр пуҫне ӗнтӗ Хресчен сасси, Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ, Кил-ҫурт хушма хуҫалӑх, Тӑван Атӑл журнал, Капкӑн журнал, Лик литература искусство журнал. Унсӑр пуҫне тата ӗнтӗ пӗр вырӑсла «Вести Чуваши» текенни официаллӑ хаҫат вӑл, «Собрание законов Чувашской Республики» текенни, ача-пӑча хаҫачӗсем тата «Саман» журнал, «Тантӑш» хаҫат тата «Тетте». Пысӑк хуҫалӑх чӑн-чӑн колхоз, совхоз те пулать. Медиахолдинг ӗнтӗ. Ҫапла, ҫапла, чӑннипех. Сергей Лукьянович, эсир унччен эп астӑвасса ертсе пыратӑрччӗ, чылай ҫул ертсе пытӑр Хресчен сасси издательство ҫуртне. Кайран сирӗн ҫавӑн пек улшӑнусем, реформа пулчӗ. Эсир Хыпар издательство ҫуртне кӗтӗр. Вот ҫавӑнтанпа мӗнле улшӑнусем? Ҫак журналсем малтан сирӗн патӑрта пулнӑ вӗсем. Ҫапла-и? Мӗн калам? Ну, ӗнтӗ чӑнах та пӗлтӗр оптимизаци текенни пулса иртрӗ. Шел пулин те, ку утӑма эп ырлас теместӗп. Мӗн улшӑнчӗ? Пуҫлӑх улшӑнчӗ. Хальлӗхе ҫапларах. Пуҫлӑх улшӑнчӗ, ҫавна май сывлӑшӗ улшӑнчӗ, ҫынсен кӑмӑлӗ улшӑнчӗ, туртӑм, ӑнтӑлу, ӗҫлес, тӑрӑшас, хаҫатсене, журналсене лайӑхрах кӑларас вот ҫак туртӑм пуҫланчӗ. Эпир паян хамӑра команда пек туйса илтӗмӗр. Ку чӑнах та пуҫлӑхран та килет, ҫынсенчен те килет, пӗр-пӗрне ӑнланса, туйса ӗҫленинчен. Вот ӗнер Муркаш районне кайса килтӗмӗр. Ну, пулать ӗнтӗ тӗлпулу зал культура керменӗнче. Зал тулли пулчӗ. Пирӗн хамӑрӗнчен хамӑр шухӑшлама пӗлтертӗмӗр. Халӑх лайӑх йышӑнчӗ. Ҫав тери савӑнса хӑнана кайса килнӗ пек туйӑнчӗ, уява кайса килнӗ пек. Вӗсен вулаканпа куҫа-куҫӑн калаҫса, вӗсен кӑмӑлне шута илсе тата хамӑр пӗр-пӗрне туйса чӑн-чӑн команда пек кайса килтӗмӗр. Муркашсем сирӗнтен мӗн кӗтеҫҫӗ? Муркашсем те сӗнӳсенче, паллах ӗнтӗ, эпир хаҫат-журнал содержанине уштарса пырасса, унсӑр пуҫне илемлӗрех кӑларасса, вӗсен пирки, Муркашсем пирӗн пирки ытларах ҫырсан, районсем пирки, ялсем пирки ӗнтӗ пулса тухать вӑл, эпир ытларах ҫырнатпӑр теҫ. Унта та хаҫат-журнал чӗлхи пирки те, пирӗн хаҫат-журнал чӑнах та чӗлхине пӗрре вуласах ӑнланасчӗ. Пуҫ ватса ларма вӑхӑт ҫуккӑ. Эс каларӑн, конкуренци, чӑнах та. Ансатлӑх та. Ансатлӑх та. Халӑх чӗлхипе калаҫмалла, интереслӗ пулмалла, усӑллӑ пулмалла теҫҫӗ. Тепӗр япала, хаҫат-журнала ҫырӑнтарасси вӑл редакци ӗҫӗ ҫеҫ пулмалла. Мӗншӗн пулмалла мар? Мӗншӗн тесе калатӑп ӗнтӗ. Ку эпир ҫӳлте ҫыратпӑр, хыпар тейӗпӗр. Чӑваш халӑх хаҫачӗ тетпӗр. Анчах та ҫав вӑхӑтра правительство хаҫачӗ те унта. Эсир патшалӑх политикине патшалӑх политикине тытса пыратпӑр. Уна вӑхӑта вырӑна ҫитмелле. Пирӗн хаҫатра ҫырнипе вырӑнти влаҫсем усӑ курмалла. Кашни клубра пулмалла, кашни шкулта, кашни библиотекӑра, кашни администраци ҫуртӗнче тӗрлӗ пулмалла. Кунта интерессем ик енӗн те пулмалла. Хаҫат редакцийӗнче, паллах, патшалӑхӑн та. Мӗншӗн тесен эпир хаҫат урлӑ пӗтӗм шухӑш-кӑмӑла, пӗтӗм политикӑна вулакан ахаль ҫынсем патне ҫитермесен, ӑна вырӑнти влаҫсем пурнӑҫлама кӑткӑсрах пулнӑ пулӗччӗ. Чи малтан вӗсен ҫавна ӑнланса илмелле. Халь юлашки тапхӑрта ҫак турӑтӑм, туйӑм палӑрать пек туйӑнчӗ. Вӗсем ӑнланса илчӗҫ. Мӗншӗн тесен тата тепӗр япала. Ведь-ха хаҫат урлӑ влаҫ халӑхпа ҫыхӑну тытать. Компьютер урлӑ ҫеҫ мар. Ку тӳрремӗн калаҫни. Эсир ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинчи писатель-профессионалсен пӗрлӗхне ертсе пыратӑр. Ҫапла ведь? Ҫапла. Ҫавӑн пекех сирӗн ҫине тепӗр мисси вӑл пирӗн чӑваш литература журналӗсене тытса, йӗркелесе малалла аталантарса пырасси. Вот малашне мӗнле куратӑр эсир пирӗн журналсен малашлӑхне? Малашлӑхне суйласа илнӗ ҫулпа пирӗн утмаллах. Ҫыракансем, ҫырса пыракан хайлавсем кӑларса тӑмаллах тетпӗр. Тата тепӗр япала, пирӗн литература еткерлӗхне манмалла мар. Вот кӗнекесем тухасси чакса пырать ведь-ха. Ҫав вӑхӑтрах ҫавна май ытларах журналта тахҫан тухнӑ паха, чаплӑ кӗнекесене паян журнала тепӗр хут кӑларма е сыпӑкӗсене шкулсем ыйтаҫҫӗ. Вот тепӗр шкул программи валли килте вуламалли кӗнекесем, тен, издательством кӑларса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Каллех пирӗн патра кӑларма ыйтаҫҫӗ. Чи кирли пирӗн тата тӑван Атӑлта культурӑна упраса хӑвармалла, чӑваш чӗлхине упраса хӑвармалла, чӗлхе пуянлӑхне, тасалӑхне, ытти те, ытти те. Ҫапла пултӑрччӗ. Сергей Николаевич, мӗн суннӑ пултӑр пирӗн вулакансене Хыпар издательство ҫурчӗн тусӗсене? Мӗн суннӑ пултӑм? Чӑвашӑн чӑваш хаҫачӗсене, чӑваш журналӗсене вуламаллах. Эпир тӑрӑшмасан, эпир упрамасан, эпир ҫак хамӑр халӑх пуянлӑхне вӗсем вӗт-ха тахҫан уҫнӑ, тытса пынӑ, упраса хӑварнӑ енчен те эпир вӗсене малашнехи ӑрусене тивӗҫлӗ шайра парса хӑвармасан пире намӑс пулать. Ҫавӑнпа пирӗн пӗрле тумалли ӗҫ ку. Ҫыравҫӑсен те, журналистсен те, вулакансен те эпир пӗр халӑх, пирӗн пӗрле пулмалла. Тата пуҫ. Хисеплӗ ентешсем, эпӗ сирӗнпе ҫакӑнпа сывпуллашатӑп, аса илтеретӗп. Пирӗн студи хӑни Хыпар издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗн ҫумӗ Сергей Лукьянович Павлов пулчӗ. Чипер юлӑр.